agos iawn at fy nghalon i yw'r Balwen ac eleni mae'n flwyddyn fawr i'r bryd gan fod cwpan o frenhines yn mynd i gael ei gyflwyno i'r enillydd. A dwi'n cael cwmni da i fwynhau'r cystadlu. Tanya Evans o Lanrystyd a Deo Hughes o Gaernarfon. Croeso atoch chi. Nawr dy Deo, mae'n awyrgylch o amgylch y cylch fan hyn bore yma. Pawb yn ysu gael ei dwylo ar y cwpan? Wel, ydy, mae rwy'n bwysig iawn i'r Balwen, cwpan y frenhines, a wedyn mae dda gweld gledd o'n blaenau ni fama. Credu mae yna fwy wedi intro eleni o'r Balwens na i mi flwyddyn arall. A mae graen dan yn nhw i weld. 110 wedi ymgeisio i gystadlu a mae hwnna'n braf i weld fan hyn. A nawr yn nosbarth yr hyrddod blwyddi, Tanya, beth yw'r unweddau bryd fe bydd y beirniad yn chwilio amdano heddi? Wel, maen nhw'n gwneud yn siŵr bod yr hosan, 4 hosan wen, blan y cwt yng Ngwyn wedyn, a y Balwen, nali maen nhw'n cael yr enw wedyn, yw'r gwyn ar y pen, ynddo fe, sef y Balwen. A'r cyrnau mowr wedyn gyda'r hyrddod? Ie, ni'n siŵr bod hynny'n ddi, wedyn... A fel dafad fynydd, mae'n anodd i gael y cyrn yn iawn, Deo, yn dweud? Wel, mae'n anodd cael bob dim yn iawn ar y bryd yma, dwi'n gwirtha chi. Mae mor anodd cael y 4 hosan wen, y bles yn iawn, y hanner gwmffan wen. Dydy o'n gweithio fel i mi yn bryd arall. A dyna pan bod nhw werach mor bryn. Wel chi, mae'n hawdd cael oen wedi eni a dim ond 3 hosan wen yna fo. Felly mae'n anodd iawn, dwi'n siŵr sa chi'n cytuno fi, mae'n anodd iawn cael rhywbeth sydd yn plesio llygad y beirniad. Fi'n siŵr bod y 3 ohono ni gytuno, mae'n rwystredig iawn i frydio'r Balwen. Adeg wyna, pan chi'n tynnu'r ôn a mae'r pen yn dod a 2 hosan wen, chi'n meddwl bod gobeith. A wedyn mae rhyw 2 hosan ddi yn dilyn. Mae'n ben tost i fagu nhw, ond maen nhw werth yn y pen draw pan chi'n cael un iawn. Ydy, mae fe. Mae fe, wedyn fel dafad mynydd, dyle fod y clustyn bach wedyn, chymod, i fod... Fel ddechreuais ti mewn i'r bryd, Tanya? 2 dafad unregistered, a nawr o gyda fi 40 sydd unregistered, so wedi mynd o nerth i nerth a cael nhw gyntaf, achos bod plentyn gyda fi, mae'n rhwydd i handlo, a dde moyn neud i young handlers a stwff, so wedyn na'r bryd wyson ni, wel, maen nhw'n cute yn dyn nhw. Maen nhw'n dal ar sylw yn amlwg iawn, yn redig gyda'r ieuenctid, a dyna reswm chi fi mewn nhw hefyd, Deo, efe? Ie, da ni ffarmio'n commercial fel arall, da chi'n bod gwertheg beef, defaid commercial. Lot o ddefed commercial. Dipyn o ddefed commercial. A wedyn mae'n eis gael rhywbeth, wyddoch chi gwahanol sydd yn ein i diddordeb, o 2 fabs gyda ni i mewn, ac mae hyn di gwneud y tric, da chi'n bod. Mae nhw... Yna un mab newydd fod yn siarad ar raglen efo Mari Lyfgrin nhw a wyddoch chi, mae o rili wedi enyn i diddordeb nhw o fewn i amaeth. Wel dyna lle ddechreuodd yn ddiddordeb i hefyd, cael 2 ddafad flwydd, a wedyn mae'n reswm wedyn i chi fod mas yn helpu, achos mae rhywbeth i chi'n berchen yna, ynddo fe? Ydy. A mae'n beth braf iawn i fagu'r genedlaeth nesaf o ymweithwyr, mae'n holl bwysig, ynddo fe? Ond beth chi'n meddwl fydd y beirniad Geraint Lewis, Rhyd y Gof, pa fath o deip bydd e'n chwilio amdano heddi? Wel, mae'n bwysig mynd ar ôl y corff ar hyd o fewn yr hyrddod blwyddyn yma, a'r cyrn yn eis dim mae'r ail ar y res y fanna'n edrach yn tynnu llygad i mi. Teip yna fyswn i'n ddariol. O beth amdano ti, Tanya? Mae'n bwysig bod yr hosan, bod nhw eitha lefel yn dyfenna, a bod y bal yn dangos, yn eitha cryf. Wel, dyna ni. Blas i chi o ddosbarth yr hyrddod blwyddi Balwen Cymreig. Fyddwn ni nôl i weld pwy fydd Geraint Lewis, Rhyd y Gof, Llanbedr, Pont Steffan yn ei gosod yn y safle cyntaf yn hwyrach nes mlaen. Bethau'n prysuro fan hyn yn nosbarth yr hyrddod blwyddi Balwen. Dwi'n credu Deo fod yna ganlyniad ar y gorwel agos. Nicky Owen, tŷ newydd, Cefn Coch, y Trallwn sy'n y safle cyntaf ar hyn o bryd. Ti'n cytuno? Ydw a nadw. Safle mae'n newis i, ond na fo, mae pob ei dast. Swn i licio gweld chi bach mwy o gorff lle a hyd, da chi'n bod? Ac yna yn yr ail safle, mae Hugh a Mair Williams Glinglas Porth yr Hyd. Ac yn drydydd wedyn, mae Eirian Jones o Shir Gar. Tanya, beth ydych ti'n meddwl o'r drefn?
Fi'n cytuno, mae eisiau fwy o hyd ar Balwen, chymod, mae seis. Mae 4 hosan wen, fi'n credu na beth mae'r judge fi'n credu yn mynd am heddi. Yw'r 4, maen nhw go agos i gilydd, fi'n credu y 2 ffrant a 2 bac na. Ond Y fi'n hun, dwi'n credu bydd ddolta'r bryd. Mwyn bod yn gystadleuol yn y farchnad tu honni. Diwedd y dydd ydy, mae bob dafad wedi cael ei magu i gynnyrchu na'i wlan neu gig yn dydy. Felly, mwy am byd ydy'r carcas ar y bachyn, gora'n byd ydy yn y marn i siarad ochr gymersial lle, dach chi'n mo? Felly dwi'n meddwl, o fewn y bryd, mae'na blynyddoedd o fi, mae'r bryd wedi gallu bod yn fach ofnadwy dydy, Mynir. Siwr ydych chi'n credu mae'r ddafad fynydd mewn i fod o ran pan mae Brexit yn digwydd? Wel, yn sicr, mae'n mynd i ddilyn y trywydd sydd wedi cael ei ddilyn dros y 2, 2, 4, 5 mlynedd wytha yma. Mae pobl yn trio rhoi mwy o seis yn y ddafad Gymreig, mwyn cael y gwell carcas a mwy o bwysau ar ei hwyn, a dwi'n credu bod hynny wir o fewn y bryd yma hefyd. Cos mae rhaid i ni addasu i gwrdd gofynion y farchnad yn dod mwy na heb os? Yn sicr, nid o'n i ddim yn gystadleuol fel arall. A dyna ni, canlyniad fan hyn yn nosbarth yr hyrddod blwyddi. Neville a Nicky Owen, tîm newydd Cefn Coch, y Trallwng yn ennill y safle cyntaf. A Tania, nhw oedd yn ennill y gil-wobr fan hyn y llynedd. Ie, o'n i'n meddwl tawe. Na, hwrdd neis iawn. Na fe, wel diolch o galon i chi'ch dau. Na i fynd i weld sut hwyliau sydd ar Nicky Owen nawr. Congratulations. Thank you. Wow, what's so special about this one? He's nice to handle, and he's a poser basically, and he likes doing it. Like Neville, your husband? Well, bless him, he's at home on crutches. Oh no! Yeah, he's had a hip replacement a fortnight ago, so he couldn't come. Well, send all best wishes to him. I hope he's watching today. He'll be chuffed to bits. He'll be celebrating tonight, I'm sure. I hope so. A Geraint, wel, llogwerchiadau, chi wedi mwynhau'r profiad o feirniadu? Mor belled yn ôl. Hwsi digon. Ie, wedi bod yn glos yma, yn dwi? Ie, glos. Pam chi wedi rhoi hwn yn gyntaf? Beth yw'r resymau chi? Wel, mae dangos i Ben yn Balwen pert ar got y dda ac yn sefyll ac yn mwy Cymreigedd na lot o'r rhai sydd o'i flan. O tu ôl dda fe ten. Na, wy'n bles iawn yna fe ar rhai sy'n dilyn. Nhw'n safon da iawn yma. Na fe, wel, mwynhewch gweddill y feirniadu. Diolch yn fawr iawn. Diolch i chi.